Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini di channel Coni, Coni Bansi. Kini ka manunjuakan baa caro mambuek bansi dengan caro yang mudah jo capek. Ha, jadi, sabalum kawan-kawan manonton caro mambuek bansi, baraja mambuek bansi, jan lupo subscribe banyak-banyak, subscribe, apolah namo tu, pokoknyo buek itu banyak-banyak. Ajak kawan-kawan kasadonyo like and share-nyo. Jadi, alat-alat yang disadioan dalam mambuek bansi, yang utamo bana, awak harus punyo talang. Talang, sudah itu tu, kayu, kayu ko guno untuak panyumbek siko beko. Sudah itu pisau, pisau lah haluih lah. Banyak model macam-macam pisau. Pisau sirawik, pisau apo, ha. Iko guntiang, guntiang rusak. Iko pancukua, panokok. Iko pisau juo. Ampaleh. Kini pado payah-payah awak mambarasiahan, mamotong, sipakailah garinda ko untuak panolong. Pado pakai gargaji lamo. Awak mulai caro mambuek bansi partamo. Talang di dalam iko kan ado ruwehnyo. Ruweh ko awak lubangan pakai guntiang patah tadi. Awak cucuak se ko guntiang lah barunciangan. Dicukia, diputa-puta, dipilin-pilin. Lah balubang saketek. Lubang iko ko akan mambantu mambuek, manjadikan iko nada dasar dari nada bansi. Nah, sudah itu, kalau dulu wak mamakai ukuran dari lingkaran, lingkaran panjang, kini wak ndak ado pakai itu doh. Lansuang se main agak-agakan. Lubang bansi ado salapan. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan. Tambah beko di lubang bunyi. Lubang bunyi. Jadi, sabalum mambuek bansi, yang ka dikarajoan dulu, sudah partamo lubang iko, buek lubang bunyi. Mamakai pisau kater. Agakan se bara kiro-kiro awak ka mambuek. Bara kiro-kiro ka buek lidah. Panjang, ha, model iko. Misalnyo ado kawan-kawan yang nio ka batanyo, catat se, buek se di kolom komentar. Kok kurang rancak tulisan beko, mintak tolong kok ka anak, kok ka kawan gai manulihan. Mambuek lubang bunyi ko bisa dengan bantuak petak persegi, bisa lo bulek, oval. Kalau awak pakai pisau kater ko nyo lai agak tajam, tapi tajam lo pisau iko raso lah. Ketek baru. Mambuek lubang ko harus rapi, bersih dari bulu-bulunyo, dari bulu-bulu talang. Lah sudah, lah tabantuak bantuak iko. Awak lanjut mambuek suai. Ko suainyo pakai pisau cutter, bisa rancak juo. Tapi ko lah agak maja lu saketek. Awak buek suai. Sambia marapikan. Model iko hasilnyo. Lah sudah lubang satu, lubang kaduo, awak buek apo lai? Untuak sumbek. Sumbek pas iko ko, awak ukua kayu tadi sapanjang ukuran antaro iko, dari lubang iko sampai ka siko, bara panjangnyo, awak agiah tando. Pado payah manggargaji-gargaji nyo ko, awak pakailah gerinda ko. Oke, iko untuak pamotong. Caro mamasangnyo, kalau di gikoan, talang iko bekonyo akan babulu-bulu jo pacah-pacah. Jadi, posisi pamasangan awak baliakan. Di siko ndak ado trik-trik yang disembunyikan, bakaluaan kasado. Juliah pandai awak kasado buek bansi. Ma yang laku beko punyo awak, berarti itu rasaki awak. Ndak ka sasek Tuhan magiah awak rasaki. Ko kan lah bagiah tando tadi, mulai awak potong. Lah siap awak mamotong, awak puta baliak, awak tuka jo untuak paamplas. Untuak paamplas. Tapi guno beko ko nyo. Lah terakhir. Ampaleh wak model banyak. Iko untuak mampaleh bantuak. Iko untuak mampaleh bantuak. Beko. Yang iko untuak maampaleh bodi. Tapi beko lah. Nah, iko ampaleh juo ko. Pancang-pancang sayua, pancang-pancang lado kutu, dan yang dari buluah, ha, ambiak saketek dirunciangan. Siko lah untuak pambarasiahan lubang beko. Iko ko ubek mato. Ha, untuak malakekannyo beko. Wak ukua gadang lubang, wak pasan samuan di ko bara kiro-kiro ukurannyo. Baru pakai pisau yang panjang, agak gadang. Kalau payah, kalau digikon jo tangan, sakik tangan wak. Nah, jadi pakai wak panokok. Nah. Kalau mambuek bansi, nah, yang iko ko harus bulek, harus rapi. Bialah urang kurang rapi, tapi yang alaik ko mambuek rapi. Nah, sebelum apo, ukua lu, pas atau indak. Nah, kalau masih kayak seperti iko, saketek lai tingga, wak barasiahan jo pisau cutter. Cubo diukua baliak. Ha, lah pas. Baru wak ratoan sampai ka balakang. Barasiahan saketek dulu. Kalau model iko kan ndak bulek doh, tempang-tempang, wak buek sampai nyo mambulek. Wak cuboan masuak. Untuak mambuek bansi, yang iko ko jan dibuang. Beko ado kalonyo, beko pas tibo mambuek sumbek ko balubang, ah, jo itulah ka wak sumbek. Dah tu serbuk wak manggarinda tadi, mamotong tadi. Serbuk halus ko, ko bisa yo untuak panumbok ko duo. Saketek lai. Ha, alun juo lai. Mambuek iko yo bana harus rapi, rato. Kalau gadang ka ateh, beko bisa mangakibatkan talang wak pacah. Kadang talang wak ciek itu lo nyo. Ha, pacah lo tu ndak jadi lai. Nah, panyumbek lah sudah, awak buek lubang angin lai. Lubang angin yang dibuek marencong. Tipih di bawah, agak manggadang di ateh. Kalau takuik balabiah beko, pakai ko. Untuk meratakan. Sampai nyo bantuak iko bantuak. Ini nampak? Di siko ukuran ketek, siko agak gadang. Awak cubo cucuakkan ka dalam. Awak caliak dari lubang tadi, pas ukurannyo indak. Masih sampik. Iyo, lapang saketek lai. Ah, tasumbek. Cubo buek bunyian, kalau lai babunyi. Ah, lah babunyi, iko lah jadi nada dasar biaso, nada, kalau misalnyo bansi ko C, nyo pai ka A. Lah siap iko, mulailah mambuek lubang nada dasar. Iko lubang nada dasar, di siko manantukan nada ingin C, ingin B, atau apo. Nah. Nah, jadi ya, iko kan lubang lah sudah ciek, tapi masih kusuik-kusuik. Ah, di sikolah saatnyo manggunoan buluah tadi. Buluah tadi. Untuak paampaleh lubang. Sampai lubang rato, rancak buleknyo barasiah. Sampai ilang bulu-bulu halusnyo tu. Iko hasilnyo. Bunyi. Iko lah jadi nada do. Tapi di ma nada dasarnyo, nah, cari surang beko. Iko nada do. Buek nada D lai, nada C deh. Oh, nada re lai. Do, re. Caro maukua ndak paralu pakai ukuran-ukuran, latak se tangan di situ. Perkirakan sajo jarak-jarak. Ha, nyo biaso kalau lah iko ko, kalau lah main jo raso, ha, ukua se model iko. Nyo lah kan otomatis langsuang pas beko tu. Pas tu jarak tangan wak, jarak ukuran. Malatak di ma posisi tangan wak tadi, ha, di situ ko wak agiah lubang. Misal siko, berarti siko agiah lubang, nada re. Mambuek lubang satu sampai ka terakhir, itu kok dapek luruih. Untuk mancari nada, nah, bisa dipakai orgen, Casio ketek, atau chromatic tuner. Tapi kalau untuk caro mambuek bansi, sayo model iko perkirakan sajo lah dulu. Ah, sudah nada re. Dek lubang wak kurang bulek, wak bulekan baliak, wak barasihan. Ko hasil. Jadi, untuak lubang katigo, nadanyo mi. Biaso untuak nada mi, lubangnyo akan gadang dibandiang lubang-lubang yang lain. Kawan-kawan pemula yang ka mancubo, hati-hati mamacik pisau. Beko luko, luka tu pedih. Tukang kamera lah manuang-manuang lah manungguan. di nada mi. Nada fa lebih kecil dari lubang yang katigo. Jarak pun agak dipadakek dibandiang yang duo lubang iko. Kalau di ukuran, biaso iko ko bisa dengan seperempat jarak ko, seperempat lingkaran. Nah, sagadang ko. Buat tes. Buat rapikan. Sambia mambarasiahan lubang supayo lubang ko rancak buleknyo. Nah, baleh jo buluah tadi baliak. Nada kalimo dari lubang kalimo pulo. Nadanyo nada sol. Nada sol, lubangnyo agak dijauahan dari jaraknyo dari nada fa. Mulai ka ateh, lubang akan manjadi agak-agak ketek lai. Ndak sagadang di bawah tadi. Nah, sudah do, re, mi, fa, sol. Tetap langkahnyo awak manggunokan pambarasiahan lubang. Kalau pakai iko, ndak paralu pakai ampaleh-mampaleh lai doh. Hasilnyo, inilah rato bulek lubang. Jadi, tingga duo, tigo buah lubang lai. Ko nada la. Ha, lubang yang kusuik-kusuik, rancak liak. Pokoknyo tiok malubang, tiok manggisa. Jadi lubang ateh, Pak. Sayuik. Dalam bansi, dak bisa dipastikan dalam ciek talang tu langsuang berhasil. Kadang dak babunyi lah. Labiah-labiah talang paguno untuak mancukia mambarasiahan lubang. Tadi dek ndak babunyi, di dalam lubang iko ko ado sarok-sarok buluah tadi. Nah, tu makonyo ndak babunyi. Jadi, awak cukia se iko. Lubang ciek lai. Untuak nada si, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuah. Lubang katujuah untuak nada si. Mambuek lubang bansi, buek ketek-ketek dulu. Kalau kurang nada bisa ditambah, tapi kalau tagadang, balabiah nada, tapaso manumbok. Nah, rancak dilabiahan, dikurangan lai. Kalau indak babunyi, yang bamasalah di lubang tutuik. Nah, sudah nada si, yang awak tetap mastel dari ateh. Nah, untuak mambuek lubang do yang di balakang, itu posisinyo di tangah-tangah antaro lubang anam jo tujuah, berarti di siko, tapi di balakang, balakang sakali. Oke, tando. Lubang yang kusuik-kusuik. Nah, iko jadi awak pakai apo? Pambarasiahannyo. berhasil. Kalau lah rancak bunyi model ko, supayo inyo ndak lari-lari, baru pakai lem. Nah, tes baliak dulu. Lah pasti, lah yakin, kalau bansi wak lah elok, lah rancak bunyinyo, baru wak agiah lem beko-beko dulu. Ko nadanyo. Nada bansi mulai dari siko. Do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, re. Iko ko cuma nada bantu, samo jo di siko. Kadang sampai nyo re, kadang kurang dari re. Cubo tes bunyinyo. Alhamdulillah, bansi wak berhasil. Jadi, wak buek, wak tutuik lubang supayo nyo ndak lari-lari, wak agiah lem sumbeknyo tadi. Pado lari-lari payah wak mangaja. Kadang ndak takaja doh. Bainyo jo urang, baa ka lai, tapaso wak agiah lem. Nah, di saat iko ko alah balem, jan dicubo lansuang. Wak lah paliang acok mancubo malakek bibia. Ah, pedih. Pokoknyo kariang lo, baru dicubo. Kok ndak pedih. Kariang lo. Nah. Ah, mantap. Untuak mambuek bentuk lai. Ah, di sikolah saatnyo awak manggunokan alat iko. Pado payah awak mampaleh, pado payah awak mamotong, manggisa-gisa banda tu, ha, cak main lansuang jo iko, capek. Ko bisa awak agiah ragi sakali untuak ka gaya. Nah, di siko lah saatnyo wak bukak karak-karak talang tadi ko. Wak bukak, wak parancak. Ko model e. Yo, ampaleh lai. Nampak perubahannyo sakali. Berarti kalau macam ni diampaleh ko mungkin bisa lo putiah ko. Oh, mungkin bisa lo putiah ko. Lamo ampaleh model tu, kawik se lai. Kalau kawan iyo capek mambarasiahan ko, buliah bisa dibasuah, dicuci jo aia. Tapi jan sampai basah bana. Ikolah hasil akhirnyo. Yang pakai lubang di siko ciek. Ko sumbek awak garinda tadi, model ko jadi yo. Iko ado lubang saketek. Lubang iko ko lah yang awak pakai manutupi dengan serbuk halus iko. Awak tutup dengan serbuk tu. Kemudian lem tadi. Untuak barasiahan saketek. Bia ndak padiah bibia awak. Harus acok-acok awak mambuih. Ko untuak pambarasiahan lubang. Kalau kurang puas wak jo barasihnyo, wak ambiak iko, cucuakan iko ka dalam, wak cuci lagi ko sampai ka ateh. Iko akan manambah rancak bunyi. Bisa tadi ko iko. Nah. Bunyinyo mandariang kan labiah apo, rancak. Alhamdulillah, bansi wak lah sudah, lah salasai, berhasil. Di siko kalau kawan-kawan sanak sado nio mamperindah, sanak bisa maukia. Ukia antaro iko, antaro lubang, itu kreasi masing-masing. Untuak kini, model iko lah hasil dari bansi yang wak buek hari ko. Mudah-mudahan kawan-kawan bisa mambuek, bisa baraja, bisa lo menghasilkan dari bansi. Jadi bisa lo bermanfaat tutorial kali ko. Kalau ado yang ingin batanyo, ingin ado yang tanyo-tanyo banyak-banyak lah, silahkan komen se. Untuk kasadonyo, sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat. Dari, jan lupo di-subscribe channel Coni Bansi. Dah tu ado dari bisikan dari kameramen. Kalau ado yang nio mambuek bansi dan nio mamesan, bisa pesan ka Coni lansuang. Dan alat musik lainnya seperti biola, bisa awak contohan. Iko biola. Ko biola. Biola, gambus, atau gandang, nio gandang, nio talempong, nio masan tambua bisa juo, nio mambuek drum dengan model sendiri bisa juo. Ha, ko nyo. Jadi, itulah hasil hari ko yang buek bansi. Kalau nio mamasan, bisa langsuang pesan di komentar. Beko kok nio paralu nomor, Coni agiah nomor kontak Coni sakali. Nah, untuk sadonyo, maaf kalau ado tadorong taloncek kato. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.